Beras tempatan dicampur Pusat Penyelidikan Bioteknologi dan Nanoteknologi Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian mendapati kira-kira 50% daripada 5,000 sampel beras import yang dirampas oleh pihak berkuasa telah dicampur dengan beras putih tempatan. Tak perlu nak terkejut benda ni, rakyat dah boleh agak dah. Marulah sikit, dalam sejarah ni beras tempatan tak ada. Itu isu beras. 34 juta rakyat Malaysia tertipu dengan kerajaan Madani ni sampai 2 tahun. Gaibnya beras tempatan akhirnya terjawab semalam. Mari disahkan 40% hingga 50% beras tempatan telah dimasukkan ke dalam beras import. Yang udah klik like, gua respect banget. Apalagi udah subscribe. Yang belum, mandi lumpur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kita bertemu lagi teman-teman ya. Mudah-mudahan masih dalam keadaan sehat walafiat ya. Nah, ini masih berkenaan dengan isu beras yang ada di Malaysia teman-teman ya. Nah, di sini juga ada tulisannya, coba teman-teman baca ya. Lebih 30 juta rakyat Malaysia tertipu beli beras impor dicampur 50% beras tempatan. Jadi teman-teman ya, sampai akhir ini masih terus para rakyat atau warga Malaysia ini mengunggah ya video-video pribadinya yang menurut saya mereka itu banyak yang kecewa tentang masalah ini teman-teman ya. Oke ya, tidak perlu panjang lebar, kita simak terlebih dahulu video berikut ini. Itu isu beras. 34 juta rakyat Malaysia tertipu dengan kerajaan Madani ni sampai 2 tahun. Gaibnya beras tempatan akhirnya terjawab semalam. Mari disahkan 40% hingga 50% beras tempatan telah dimasukkan ke dalam beras import. Maknanya beras import yang kita beli di pasaran tu hampir separuh kandungannya beras tempatan, tapi dijual dengan harga beras import. Dah 2 tahun benda ni berlaku. Baru semalam terdedah. Jadi kita nak salahkan siapa? Kalau dekat Jepun, Menteri Pertanian dah kena bertanggungjawab. Sebab beras ni bukan sayur. Kalau sayur, dia tak dia bukan benda yang maksudnya contoh sayur kangkung. Tak semua orang makan sayur kangkung. Sayur sawi, tak semua orang makan sayur sawi. Jadi kalau berlaku penipuan dalam sayur kangkung ke sayur sawi ke, dia macam bukan isu besar. Sebab setiap rakyat dia ada sayur-sayur yang dia suka sendiri. Ada orang dia suka toge je. Ada orang dia suka lobak, contohnya lah. Tapi beras ni, saya tak boleh kata 99% rakyat Malaysia memang memerlukan beras. Saya tak berani cakap 1% lah. Mungkin ada orang yang tak makan nasi. Tapi 99% rakyat memang makan nasi. Nasi itu beras. Jadi sama ada beras tempatan ada ke, beras tempatan tak ada ke, rakyat suka tak suka terpaksa beli beras import. Kalau betul-betul beras tempatan ni tak ada, kita terima. Memang betul, beras tempatan dah tak ada. Sawah-sawah padi di Perlis, di Kedah, di Sekincan dan di mana-mana juga, sawah padi semua tak menjadi. Jadi menteri bagi tahu, sawah padi tak menjadi. Tak boleh dituai. Diserang penyakit, diserang banjir, ataupun diserang kemarau. Kita terima. Kalau menteri cakap macam tu, beras tempatan memang tak dapat diusahakan, macam-macam masalah. Jadi suka tak suka rakyat kena beli beras import. Kita terima, kita akan beli juga. Kita akan kurangkan perbelanjaan lain sebab beras ni makanan ruji, itu wajib. Tapi bila hari ni kita dimaklumkan penipuan berlaku, satu Malaysia kena tipu, siapa yang nak bertanggungjawab? Siapa yang nak bertanggungjawab? Kita ada menteri apa? Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan yang bagi nama Keterjaminan Makanan. Beras tempatan dicampur Pusat Penyelidikan Bioteknologi dan Nanoteknologi Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian mendapati kira-kira 50% daripada 5.000 sampel beras impor dicampur beras putih tempatan. 50% daripada 5,000 sampel beras import yang dirampas oleh pihak berkuasa telah dicampur dengan beras putih tempatan. Tak perlu nak terkejut benda ni, rakyat dah boleh agak dah. Marulah sikit, dalam sejarah ni beras tempatan tak ada. Dimanipulasi, zalim terhadap rakyat.
Kerajaan perlu bertanggungjawab dengan isu ni. Pastikan lesen-lesen daripada kilang-kilang ni dibatalkan, rampas balik, bagi hukuman berat kepada mereka. Siapa yang angsa sekarang? Rakyat juga. Bertahun-tahun bayar dengan mahal. Menteri Pertanian jangan nak buat tak tahu sangat. Kalau tak boleh nak handle, letak jawatan. Bukan kali pertama ni. Dah berapa tahun dah tak boleh nak handle. Sekarang dah terbukti. Ambil tindakan. Buat tunjuk hero sikit. Ketika kita tadi melihat dua video yang tadi teman-teman ya, kayaknya itu dari mereka itu merasa kecewa teman-teman ya, mungkin terhadap pemerintahannya atau terhadap para pemimpinnya teman-teman ya. Nah ini ada sebuah tulisan lagi, coba teman-teman dilihat di video tersebut. Mardi sahkan beras impor dicampur dengan beras putih tempatan. Nah oke teman-teman ya, kita lanjut bagaimana komentar dari warga Malaysia ini teman-teman ya. Mardi sahkan beras import dicampur dengan beras tempatan. Oh inilah puncanya. Selama ini beras tak ada dalam pasaran, beras tempatan ni tak ada. Inilah punca dia. Yang mana dekat Malaysia ni ada pengilang-pengilang yang tidak bertanggungjawab, yang mana mengambil kesempatan beli beras tempatan daripada pesawah, masuk dalam kilang dan akhirnya keluarkan beras tempatan yang dicampur itu sebagai beras import. Dan menurut daripada kajian yang dibuat, 40 hingga ke 50% beras tempatan ada di dalam paket beras import. Patutlah beras tempatan ni tak ada dalam pasaran. Dan kalau kita ingat lagi, pada tahun 2024 Bang Mat telah pun mengambil satu tindakan dan langkah yang di mana 7 agensi penguat kuasa bawah KPKM digabungkan. Dan keputusan ini dibuat bertujuan untuk memperkukuh atau memperkuatkan lagi agensi-agensi di bawah KPKM untuk menjalankan operasi seperti yang dibuat hari ini. Tapi kita rasa agak terkilan lah bila Mardi keluarkan laporan ini, tiba-tiba nak marah dekat Bang Mat. Tiba-tiba nak kata Bang Mat ini merelakan tindakan pengilang campur beras tempatan dengan beras import. Kalian semua ni tahu ke tidak? Mardi ini di bawah KPKM. Makna kata tindakan yang dibuat oleh Mardi ini pastinya melalui arahan daripada Bang Mat, daripada KPKM. Sebenarnya bab campur beras apa semua dah lama dah. Tapi kerajaan sebelum ini tak buat apa-apa, berpeluk tubuh. Bezanya dengan kerajaan hari ini, yang mana kerajaan hari ini mengambil langkah-langkah susulan untuk menyelesaikan isu beras tempatan. Dengan tindakan-tindakan yang diambil oleh pihak kerajaan melalui KPKM hari ini menandakan setiap daripada usaha reform itu dibuat daripada segenap penjuru dan sebagainya. Kalau sekadar bagi benda yang sementara seperti mana yang dibuat sebelum ni, tak selesai masalah. Banyak sebenarnya tindakan-tindakan yang diambil oleh pihak kerajaan. Dan yang terbaru sekali, yang mana telah pun mengumumkan harga lantai padi itu daripada RM1,300 naik ke RM1,500. Dan tak cukup dengan itu saja, kerajaan membantu supaya nasib pembeli ini terbela dengan cara menambahkan nilai subsidi kepada pengilang ini sebanyak 150 juta demi memastikan harga beras tak naik. Apa-apa pun kita ucapkan tahniah kepada Bang Mat di atas usaha yang dibuat. Assalamualaikum. Ciao. Sampling, dan daripada itu terbukti bahawa beras-beras yang dijual di pasaran dicampur beras tempatan dan beras import. Itulah kenyataan yang saya keluarkan di Parlimen. Dan saya cabar kerajaan, apakah tindakan. Datuk Mat Sabu hari itu di Parlimen kata tak ada pembentukan undang-undang. Dia kata yang undang-undang ada ni tak boleh guna pakai. Banyak undang-undang boleh diambil. Apa makna itu? Sudah berlaku penyelewengan, penipuan. Orang yang terlibat dalam perniagaan beras mencampur adukkan. Dia boleh campur aduk. Yang dulu pun buat itu, tapi dia isytiharkan. Beras ni beras campuran. Beras ni beras asli. Beras ni beras putih tempatan. Beras ni beras import daripada India. Dia boleh buat itu, tapi define. Jadi boleh masuk dalam kampit, dia sebut ini beras tempatan. Ini beras tempatan campuran. Tapi harga tentu berbeza-beza. Sekarang beras tempatan tak ada, beras import ada, tapi yang beras import sebenarnya adalah campuran antara tempatan dan import. Semua kita kena tipu. Ini satu jenayah besar.
Kenapa tidak ada pihak berkuasa mengambil tindakan? Ini dah ada bukti satu badan yang buat penilaian DNA yang menunjukkan bahawa memang beras yang diniaga itu beras dicampur. Saya dapat maklumat awal. Sebab tu saya cakap di parlimen saya tak bohong. Pasal yang berniaga besar, orang pengedar besar itu kasi beras tu dicampur dan masuk dalam kampit import dengan harga import, walaupun beras campuran tempatan dengan import ataupun yang tempatan ini masuk dalam kampit import dan jual dengan harga 46, 47, sedangkan harga tempatan RM26. Kan besar beda. Itu sebab saya kata mungkin ramai yang sudah mengaut keuntungan yang berbilion. Kalau dalam 2 tahun ni, berapa jumlah pengedaran beras, sebahagian besar telah terlibat dalam jenayah mencampur adukkan dan tak mengisytiharkan ikut Akta Perihal Dagangan. Waktu itu saya jadi Menteri Perdagangan dan Negeri, saya tahu if you want to sell apa, you isytiharkan ikut caranya. Kalau yang betul itu halal, kata halal tak halal. Kalau dia adalah produk ini, dia sebut dia punya konten, tak boleh tipu. Itu ada dalam undang-undang, bukan undang-undang padi dan beras, tapi undang-undang barangan yang diniagakan yang mesti diisytihar berdasarkan pada fakta yang betul dan disahkan oleh pihak berkuasa. Jadi sekarang dalam pasaran jual beras tempatan, campur ke tak campur, dia kata beras import, pasal beras import adalah harganya lebih mahal. Siapa yang jadi masalah? Yang kita yang ditipu. Jadi kerajaan kena bertindak sekarang. Gunakan apa yang telah ditemui oleh kajian Mardi sebagai asas, cari siapa yang terbabit. Dah ada lah pengedar siapa ataupun pembungkus siapa. Siasat lah. Siapa hari ini Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan tak buat satu kenyataan pun bahawa mereka akan gunakan itu untuk siasat. Kenapa tak ambil tindakan kalau kami dulu cepat ambil tindakan? Satu kesalahan. Nah oke para bolo, itulah tadi video yang cukup menarik mungkin ya. Ketika mereka itu ada yang melampiaskan mungkin kekecewaannya terhadap para pemimpinnya ya. Nah ini ada judul yang sangat menarik ya dari Kompas teman-teman ya. Krisis beras, Parlemen Malaysia minta pemerintah belajar ke Indonesia. Jadi memang Indonesia itu kan sekarang masih juga, kalau tidak salah melihat video kemarin ya, kalau tidak salah itu di Papua itu memang sekarang lagi membuka sawah ya, di Papua atau di mana, dan itu sudah mulai berjalan teman-teman ya. Jadi mudah-mudahan ketahanan pangan dari negara kita, negara Indonesia nantinya ke depannya itu akan lebih baik lagi karena dibuka lahan-lahan untuk bertani kembali teman-teman ya. Nah jadi Parlemen Malaysia ini meminta ya pemerintah mereka itu belajar ke Indonesia setelah negara dilanda krisis beras. Nah ini bukan hoax lah ya, karena ini diambil dari Kompas. Nggak mungkin Kompas itu membuat berita cuman asal-asalan ya. Nah menurut Parlemen Malaysia, Indonesia itu merupakan negara yang berhasil memenuhi kebutuhan pangan selama lebih dari 10 tahun terakhir. Jadi kurang dari peristiwa itu Presiden Indonesia ya pada suatu ketika mengarahkan kepada Menteri Pertanian untuk membuat transformasi pertanian, dan mereka telah mentransformasi dari atas sampai bawah pertanian, ujar anggota Parlemen Malaysia Datuk Seri Panglima Bung Mukhtar Radin dalam siaran pers dikutip Sabtu 22 bulan 2 2025. Nah ini bukan hoax teman-teman ya. Jadi sebuah negara itu pasti adalah ya yang namanya ketika belum panen kekurangan harus impor dari luar untuk mencukupi kebutuhan dari masyarakatnya. Nah ini ya. Jadi wis biasa. Tapi ya kalau bisa memang harganya itu ya jangan terlalu tinggi. Tapi di negara kita pun ya kalau pas musim itu masih kelangkaan beras, itu harganya cukup juga luar biasa. Tapi ya alhamdulillah lah ya kita itu bisa beli, bisa makan, dan bisa mengenyangkan keluarga kita ya. Jadi ya tetaplah ya negara Malaysia pun ya sama lah, ada
mungkin ketahanan pangan daripada kurang atau bagaimana jika cuman menggunakan apa yang sudah ada, mungkin akan kekurangan. Jadi mereka harus melakukan mengambil beras dari negara orang lain. Itu sudah biasa karena memang ketahanan pangan itu harus ya, karena makan itu tidak bisa ditunda. Tiap hari butuh makan, tiap hari butuh makan. Kita punya duit kalau nggak punya beras itu juga buat apa, ya kan? Nah ini makanya terkadang kita itu melihat sebuah pemerintah itu selalu kok kayaknya salah terus ya. Padahal pemerintah itu sudah mempertimbangkan untuk membuat rakyatnya supaya tidak kelaparan. Mungkin seperti itu ya. Kita tidak tahu apa yang mereka pikirkan orang-orang yang di atas sana, teman-teman ya. Nah, jadi dan hari ini Indonesia ya, dia telah berjaya. Jadi Indonesia telah berjaya mengeluarkan hasil pertanian untuk kegunaan negara tanpa perlu mengimpor beras, kata Mukhtar Radin ya. Mukhtar mengatakan kebijakan impor memang lumrah terjadi hampir di semua negara, ya toh? Iya, lumrah lah ya. Ketika sebuah negara itu mengambil beras dari negara lain ya. Meski demikian, apabila harga beras impor jauh lebih mahal dari beras lokal, pemerintah wajib mengambil langkah dan kebijakan tepat untuk kepentingan rakyat Malaysia. Nah oke teman-teman ya, begitu pentingnya lahan, begitu pentingnya ya kekuatan pangan untuk sebuah negara, karena memang itu hal yang wajib oleh pemerintah itu dipikirkan. Jangan sampai rakyat itu kelaparan. Nah pastinya ketika rakyat kelaparan, tugas dari seorang pemimpin ini bisa dipertanggungjawabkan. Mereka ingin menjadi seorang pemimpin, mereka sudah harus berani memikirkan orang banyak. Ya, pesan untuk para pemimpin kita ya yang ada di negeri ini, mudah-mudahan amanah ya. Janganlah membuat sesuatu kebijakan yang menguntungkan diri sendiri karena Anda ingin dipilih. Anda itu nyalon ya. Ke depan perhatikan rakyat baik-baik. Mudah-mudahan kita semuanya sebagai rakyat pasti akan mengenang kebijakan dari seorang pemerintah yang pro rakyat. Kebijakan dari seorang pemerintah yang memikirkan rakyatnya. Jadi oke teman-teman ya, itulah tadi beberapa video, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semuanya. Salam persaudaraan, salam persahabatan dari saya. Mohon maaf kalau ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.